Chanchinthar ngaithlatuhai in rengin chibai. Thlaram ni 1, Thawleni, 2020. Chanchinthar tiemtu Mercy Lalumpui. A hmasan chanchin langsar zuolhai. Manipur CM-in Trauma Centre a hawng. Mizoram MLA popo hripui an kai le kai naw enfie. President hlui Pranab Mukherjee a thi. A voi 16-na dingin Arsenal chun FA Community Shield an dawm. Tuhin chanchin kimchang lemin. Manipur Chief Minister Pu N Biren Singh chun Manipur sawrkarin Manipur tlangmi lalhai tlung in Guest House for Tribal Chief bawl dingin thu a sukthluk thu Thlazing ni 31, 2020 khan a puong. Tlangmi lalhai tlung in Meitei ṭawnga Chingi Ningthou Singi Thungfam Yum hi Imphal lailung ṭhatna Sana Kounung Complex-a bawl dinga ruong a ni thu Pu Biren Singh hin a hril. Hi tlung in a dung fit 70 le a khang fit 40-a sei le 40-a insang dinga ruong hi Manipur tlangmi lalhai chun an lawm hle lai zingin tamtak chun thil ṭul tak am a nih tiin zawna an siem. Chieftainship lalna hi sawrkar lien hma, tienlai khan chu thil poimaw le ṭangkai em em el a ni a. Amiruokchu tulai sawrkar lien hnung le India rama mipui ro inrelna sawrkar a um hnung hin lalna institution of chieftainship hi a la ṭul chie am ti hi ngaituo tham a tling. Ei chengna India ram inṭhuoi dan kalhmang zuia ei tuolbawm state Mizoram hai anga khawtin roreltu ding mipuiin Village Council thlangin inṭhuoi ta inla chu hnam hmasawnna serbi pakhat a ni ngei ring a um. Manipur Chief Minister Pu N Biren Singh-in Manipur phaia um hnamhai le tlangmihai keikhawm tuma hma a lakna ruok hi chu inpak a um hle. Manipur Chief Minister Pu N Biren Singh chun Thlazing ni 31, 2020 khan Regional Institute of Medical Sciences, RIMS, Imphal-a Trauma Care Centre a hawng. Hripui leia lockdown lai a ni leiin video conferencing-a hun ser hi hmang a nih. Trauma Centre ei ti hi damnaw pangngai enkawlna ni loin, accident leia siet tuok thut, annawleh natna inrik tak tuok thuthai enkawlna bika induong a nih. Hi Trauma Centre hi sawrkar thlungpui Ministry of Health and Family Welfare hnuoia indin a ni a. Hi centre hin lamliena siet tuok, road accident hai ṭha tak le awlsam taka enkawlna hmun bik dinga induong a ni leiin, lamliena siet tuok accident hai hringna sanhimna dinga ṭangkai tak a ni ding thu Pu Biren Singh chun a hril. Manipur sawrkar hnuoia COVID-19 Control Room-in Thlazing ni 31, 2020, zan dar 5-a thusuok a siem danin, Manipur-a COVID-19 kai hmusuok ta po 6252, an voi mek active case 1894, a dam fel ta po 4330, COVID leia hringna chan ta po mi 28. Mizoram Member of Legislative Assembly popo an rengin mi 40 hai chu Thlazing ni 31, 2020 khan COVID hripui an kai le kai naw rapid antigen test hmangin enfie an nih. Mizoram Chief Minister Pu Zoramthanga, Speaker Lalrinliana Sailo le member dang 38 hai hi COVID hripuia inthokin an fihlim vawng. Mizoram MLA hai popo hripui an kai le kai naw enfie an nina san chu Thlaram ni 1, 2020-a Mizoram Inpui furpui rorel an nei ding le inzawma enfiena hi an nei a nih. Mizoram Inpui furpui rorel hi ni 3 sung aw ding a nih. North East State pariet hai laia paruk hai chu Thlaṭau 2023 huna Indian Railway Map hnuoia an um ding thu railway tienga thuneituhai chun an hril. The North East Frontier Railways, NFR hai chun Assam khawpui Guwahati, Tripura le Arunachal Pradesh khawpui hai chu rel lampui an lo zawm vawng tawl ta a. Tuhin North East khawpui pathum hai chu rel lampui inzawmna sin an thaw zing a. Hieng North East State pathum Manipur, Mizoram le Nagaland hai chu Thlaṭau 2023 hma ngeia rel tlan lut dingin hma an lak zing bawk a nih. NFR General Manager Sanjeev Roy chun Manipur, Mizoram le Nagaland ram haia chun broad gauge lampui siemna kawnga hma a sawn pei a, amiruokchu Sikkim le Meghalaya ram hai chun tlang insang tak tak le a leilung um danin a zir naw leiin rel lam siemna kawnga harsatna tam tak a um leiin hma a la sawn tak tak thei naw thu Indo-Asian News Service hai kuoma an hril. NFR Chief Public Relation Officer, CPRO, Subhanan Chanda-in a hril nawk dan chun, 2008 le 9 deia Sikkim ta dinga railway sanction lo um an ta a ni a, amiruokchu a ram le a leilung umdan le Mahananda Wildlife Sanctuary rielin a hraw ding leiin hma a sawn tak tak thei naw a nih. Chun zo fel a ni pha chu a ramin a hlawkpui hle ding. A san chu hieng rambung China, Nepal le Bhutan hai le inri an ni leiin tiin chanchinbu mihai kuoma a hril. NFR engineers haiin an hril nawk pei dan chun North Eastern States hai hi a leilung pieng dan, pil, a tlang le muolhai umdan a dang leiin railway hai chun sum ti neka tam seng ding ngirhmuna a siem pha a nih an ti nghe nghe a nih. India rama chanchinbu un le ringtlak taka ngai The Hindu le The Hindustan Times hai chun Member of Parliament, MP le Member of Legislative Assembly, MLA biel constituency siemṭhatna, delimitation chu sawrkar thlungpuiin an ṭan ta thu Thlazing ni 30 khan an suo. Kum 2002 khan India ram pumpuia MP le MLA biel siemṭhatna, delimitation hi lo zo vawng a ni ta a. Amiruokchu hieng state, Jammu and Kashmir, Arunachal Pradesh, Assam, Nagaland le Manipur hai hi ram buoina chi dang dang leia la nei loa um zing an nih. Sawrkar thlungpui chun hieng state panga haia MP le MLA biel siemṭhatna sin hi an hmatienga zo a nuom leiin, liem ta Thlaṭau ni 3, 2020 khan Delimitation Commission indina hotu tak chairperson dingin Supreme Court Judge hlui Ranjana Prakash Desai a ruot a. Sawrkar thusuok chun Delimitation Commission hin Jammu and Kashmir, Assam, Arunachal Pradesh, Manipur le Nagaland state hai MP le MLA biel siemṭhatna sin thaw a tih tiin thusuok a siem nghal bawk. Thlaphur 2020 khan Lok Sabha Speaker Pu Om Birla in Delimitation Commission Associate Members ding MP 15 a ruot a. Hienghai lai hin sawrkar thlungpui Minister Pu Kiren Rijiju le Jitendra Singh hai khawm an ṭhang. Tuta biel siemṭhat hi kum 2011 intiempui census besana siem ning a ta. Delimitation Commission-a hin MP le MLA biel thar ding hi a voi khat siem fel zoin state-a roreltuhai inhmupuiin en tlang an ta. State-a thuneituhai thurawn lain thutlukna hi an siem ding niin ei thulakna chun a hril. Tuta MP le MLA biel siemṭhat, delimitation hi ei ta ding khawmin a poimaw em em a. Manipur MLA biel a bik takin Churachandpur le Pherzawl District MLA bielhai khawm sawi danglam an ni el thei a nih. Pranab Da tia hriet lar India President lo ni ta Pranab Mukherjee kum 84 chu Army's Research and Referral Hospital-a a boral. Thlazing ni 31 zingkar khan septic shock a nei ti chanchinbu mihaiin an puong. Indian Parliament-a kum 37 zet sulhnung a lo nei ta a. 2012-a inthoka 17 chen kha India President a ni a. 2019 khan Bharat Ratna inhlan niin, 1969 khan West Bengal-a inthokin Pranab Mukherjee hin a politics lampui a hraw ṭan a. Indira Gandhi-in Rajya Sabha seat a pek khan Pranab Mukherjee hi kum 35 a nih. 1998 khan Congress General Secretary a ni a, kum 23 sung Congress Working Committee member-a ṭhang bawk. Prime Minister hieng Indira Gandhi, Narasimha Rao, Dr. Manmohan Singh hai hnuoia a lo thawk bawk a. Pranab Mukherjee, President hlui hi India ta ding chun channa ropui tak a nih. Premier League champion le FA Cup champion haiin an inkhel hlak FA Community Shield chu Liverpool le Arsenal haiin Wembley Stadium-a inkhel zo lo ni tain, inkhel hun bo chena a hrat bik um loin 1-1-a indraw-in penalty shootout-a Arsenal chun 5-4-in hnena an hung chang ta lem a nih. Arsenal ta ding hin captain Pierre-Emerick Aubameyang chun goal mawi tak thunin Liverpool ta ding hin Takumi Minamino-in a thun bawk. Arsenal hin a voi 16-na dingin FA Community Shield hi dawm tain an neka dawm rawn lem um sun Manchester chun voi 21 an lo dawm ta. Liverpool hin a zawnin Community Shield voi hni lai penalty shootout-a lo tlawm tain, nikum khan Manchester City laka an lo tlawm ta bawk. Liverpool hin 2006 hnung FA Community Shield hi an lak ta naw a nih. Barcelona players han PCR test an nei huna Lionel Messi an lang ta naw leiin fans le media tam tak chun Barcelona a suoksan ngei an ring. Tottenham chun Wolves right back Matt Doherty chu an lo lak fel ta. Novak Djokovic chun Cincy Trophy a lak el bakah Double Golden Masters a lo ni ta. Golden Masters title hi Association of Tennis Professionals, ATP huoihawtna hnuoia Masters tournament pakuo hai laia champion vawng hai bula inhlan niin, champion vawng hi ama char la um nghe nghe a nih. Djokovic hin sinsia champion sienla khawm ni khat bak chawl hman loin US Open inkhel nawk nghal ding a ni leiin ama tieng hliem a lo nei met bawk le mi tam tak chun US Open-a hin a phak sang an ring naw thu social media hai an hril. Awle, khanghai po kha chanchinthar ei puong le ei ngaithlak theihai chu a nih. Ngaithlatuhai hun hmang inhawi.